Austatud vabadusvõitlejad, veteranid, kohalviibijad. Mul on suur au olla täna siin teiega ning hea meel teid tervitada, sest lubadus, mis siin aasta tagasi anti, on täidetud. Siin kohal suurim tunnustus teile, vabadusvõitlejad, ja teid ühendavatele organisatsioonidele, sest ainult läbimõeldult ja koordineeritult on võimalik kavandatu ellu viia. Hea, et saime oma tahte ellu viia. Suur tänu koostöö, vaimu ja usalduse eest. Loodan, et vähemalt oma mõtetes meiega on ka endine kaitseminister Mart Laar, kelle järjekindla rassimine päädis 14. veebruaril Riigikogu avaldusega, mis üheselt tunnustab teid vabadusvõitlejatena. Mart on koos oma lähedastega ja taastab tervist. Uskumatu, aga tõsi. Mees, kes on olnud kahekordne peaminister ja pikaajaliselt edendanud Eesti elu. Mees, keda ei võta ei ussi ega püssirohi, on rivist väljas. Ma arvan, et Mart maksis selle eest oma tervisega. 14. veebruaril võeti vastu vabadusvõitlejaid tunnustav avaldus. 18. veebruaril tabas teda insult. Ma soovin Mardile jõudsat paranemist. Tänan ka Riigikogu, kes avalduse tegi. Tänan Eesti riigi heaks töötavaid inimesi ja sõpru, kes aitasid maailmal meid ja meie ajalugu mõista. Head kohalviibijad, taas Sinimägedes olles oleme üheskoos läbinud ühe etappi, mis algas 20 aastat tagasi iseseisuse taastamisega. Selle märksõnaks oli riigi tunnustus teile, vabadusvõitlejad. Eesti ühed suuremad 21. sajandi poliitilised lahingud on löödud just siin, Sinimägedes ja Sinimägede ümber. Avaldus, mida teie ootasite aastaid, on oodanud ka paljud teised Euroopa riigid, sest ka neil on õiguslikul alusel see tunnustusprotsess jäänud toppama. Eesti oli siin suunanäitaja ja tõrviku tõstja. Nii kaua, kui Eesti elab, ei tohi see tuli kustuda. Me teame, et miski pole iseenesest mõistetav ka Eesti iseseisus mitte. Kui me hooletuks muutume, siis kaotame selle, mis on meile kallis. Oma pere, oma kodu, oma riigi, oma vabaduse. Me teame, et pimedus pole nähtus omaette. See on valguse puudumine. Meie kõigi ühine töö ja vastutus on, et see tuli ei kustuks. Eesti on vaba ja iseseisev riik, mille ülesanne on hoida ja kaitsta oma inimesi.